Kua tā tētahi o ngā ihumanea mātauranga o Te Hokianga a Tākuta Patu Hohepa mō tāna whakapau kaha ki te ao Māori me te ao mātauranga. I noho tahi a Hārata Brown rātou ko ngā tamariki a Patu Hohepa ki tōna kāinga tonu ki Waimā ki te korero i ō rātou whakaaro ki tēnei tohu nui kua utaina nei ki runga i tō rātou pāpā. Ko te hono ki Hawaiki tētahi taonga nā Tā Patu Hohepa i tō mai te whei ao ki te ao marama. Mehemea, tētahi nō Porinīhia ki reira ka mōhio he whanaunga nōku tēnā. Ā, taka rawa mai ki tēnei rā koia tētahi o ngā mahi whakamīharo ki tana mokopuna. Te hāpai i ērā iwi ki te hiki i ō rātou reo, ā, Te hāpai i a rātou te hono ā-whakapapa nei ki konei, ā, otirā mai konei, ā, ki ngā moutere hoki. Nō te rā nei ka mana te tohutā ki runga i a Tākuta Patu Hōhepa o Te Māhurehure o Ngāpuhi, engari nā te taimaha o te mate wareware kua tau ki runga i a ia ka riro mā te whānau ngā kōrero o te rā nei. A lifetime of work that he's put into Yeah, but he's so proud of my dad at the moment. Really awesome to see um, the acknowledgement of, of what he's achieved because there have been sacrifices. Whānau mai a Tākuta Patu Hōhepa i te tau 36, ā, rongonui ana ia mō āna mahi kia whakatū i te marae ki te Whare Wānanga o Tāmaki, tana rīpoata kia whakatū i te Rōpū Whakamana i te Tiriti, Let's try and get 40% of the population speaking Māori. Ā, i tū hoki ia hei Komihana Reo Māori mō ngā tau 10. I was born in Bloomington, Indiana. Dad, Dad actually went to get a PH, uh, PhD in um, Indiana, and I think that's what set him up for education is, is a very important thing. In, in a lot of ways, um, he, was, he was quite a dark horse. Um, we didn't know, for instance, um, Mum kept it from us how good a boxer he was. Um, you know, he was, he was possibly on the verge of, of professional boxing. Did teach us all how to swing a punch. Ā, i te wā ka ritaia a Tā Patu, ka huri te aro ki ngā kerēme Tiriti o Ngāpuhi, o Hokianga. Kia tutuki ngā wawata e pā ana ki te taha Tiriti, koira pea tōna tino hihia i tēnei wā. Ā, i tana koroheketanga kei Waimā a Karani Tā Patu Hohepa, e manaakitia nei e tōna anō whānau. Hārata Brown, Te Karere.